Yaꞈ nyi teˇ geh g'aw teh taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, awˬ lawn maˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa she leh, awˬ lawn uiˍ ve awˬ ceuˬ g'a shoˆ k'ai ve chaw, chi ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, hteˇ ehˍ na g'a tuˬ, tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ laˇ puiˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn, a shaꞈ teꞈ ve awˬ lawn, tanˇ ve luˬ ve awˬ lawn le, tawˇ pa haˉ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ cuˇ leh maˍ laˇ k'o na g'a sha jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw tawˇ pa haˉ chi aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ k'o, mehˆ g'uiˇ teˇ maˬ shuˍ ve yoˬ. Mehˆ g'uiˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ mawˬ la ve, ngaˬ hui hk'awꞈ kaˬ lo naˆ, hk'awꞈ kaˬ lo chaꞈ ve ngawˉ a naˍ, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ aˉ poꞈ chaꞈ a naˍ, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ taˍ naˍ hkaˇ maˇ shehˍ heuˆ naˍ, mehˆ g'uiˇ aꞈ nyi k'o, ngaˬ hui ve g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ mawˬ la ve hk'a shuˍ, tawˇ pa haˉ k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ ve hk'e, mehˆ g'uiˇ aꞈ nyi-a k'o, hk'aˬ hk'e daꞈ ve te cawˇ ve, hk'aˬ teˇ hk'aˇ gu cawˇ ve, hk'aˬ hk'e gu cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ la ve hk'e, tawˇ pa haˉ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ daꞈ ve hk'aˬ hk'e cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon hkawˇ maˍ ve teˇ pawˆ le le, tawˇ pa haˉ htaꞈ cuˇ leh bon hkawˇ maˍ laˇ taˍ ve, yaꞈ nyi Luˉkaꞈ liꞈ 14, ka naˉ 18 leh 20 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve awˬ lawn hk'e, hti caˇ hti dawˬ lonˉ te ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ te maˍ ve, hti caˇ hti dawˬ pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ, Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te maˍ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai ve ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ le. Hti caˇ hti dawˬ lonˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ naꞈ kaꞈ kuˬ piˇ paˇ piˇ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ kuˬ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi ceh tiˍ piˇ ve, awˬ yanˇ maˇ tiˍ. Ngaˬ hui hk'e le, awˬ nyi kaꞈ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ maˇ tiˍ. Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo awˬ nyi g'uˇ suhˍ tiˍ piˇ ve tiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, te cawˇ ve, gu cawˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a peu-eˬ gu leh, a seˍ teˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ htaˇ, laˬ-oˬ mehˍ k'oˆ leh, caˇ laˇ loˬ mehˍ k'oˆ leh, awˉ lawˉ peuˇ kuˬ piˇ-a chaw teˇ hpaˍ geh lo awˬ ceˬ paˍ k'awꞈ hpehˇ peu leh, awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ, laˬ loˬ mehˍ k'oˆ leh, ca k'awꞈ kuˬ piˇ ve. Oˇ hk'e ca k'awꞈ kuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh chaw shehˆ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Hti caˇ hti dawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ laˬ-oꞈ. Hk'a peu-eˬ gu taˍ peuˬ tehꞈ kuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'oˆ piˇ tuˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ k'ai tcuh ve yoˬ. Awˬ ceˬ htaꞈ hpehˇ peu leh, awˬ nyi tiˍ-a ve htaꞈ awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, caˇ laˇ-oˬ loˬ mehˍ k'oˆ piˇ htaˇ, chaw shehˆ g'aˇ hk'aˬ hk'e te k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ le k'oˆ k'o, awˉ lawˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ ti mi teˇ peˆ vuiˬ taˍ leh g'a ca nyi ve pa taw, ngaˬ htaꞈ a ciˉ hpehˇ laˇ-oˆ. Hti caˇ hti dawˬ lonˉ hk'aw ngaˬ laˬ maˇ gaˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ miˬguiˬ, ngaˬ ti mi teˇ peˆ vuiˬ taˍ ve g'a ca nyi cawˇ ve, ti mi k'oˆ ve law le. Ngaˬ ti mi teˇ peˆ vuiˬ taˍ ve pa taw g'a ca nyi cawˇ ve. Chi hpaˇ awˬ hk'e ti mi k'oˆ ve chi, awˬ shiˍ awˬ nu hk'aˬ ma tawˆ ve, hk'aˬ ma g'a ve, te tawˆ k'o hk'aˬ ma hawˇ tuˬ ve le. Yawˇ ti mi hk'aˬ ma daꞈ ve, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve, hteˇ g'a k'oˆ k'o, ti mi vuiˬ taˍ ve k'oˆ ve chi hpaˇ awˬ, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, awˬ lawn maˇ uiˍ ve yawˇ ve ti mi vuiˬ taˍ ve htaꞈ pa she leh, awˬ lawn uiˍ ve hti caˇ hti dawˬ pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo g'a shoˆ k'ai taˍ ve chaw teˇ g'aˇ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'e, ngaˬ nuˇ ngaˇ ceh htaꞈ vuiˬ teh taˍ leh g'a ca te nyi ve pa taw, nuˇ ngaˇ ceh k'o 10 hkeh gaˬ-oˬ. Awˬ ceh cawˬ ve, awˬ ceh k'oˆ chi nuˇ lawˬ ve yoˬ naˉ le. Awˬ ceh ngaˇ ceh 10 hkeh vuiˬ teh ve g'a ca te nyi cawˇ ve ceˇ. G'a ca te nyi ve, te nyi ve, awˬ ceh hawˍ maˇ hawˍ ve g'a ca te nyi ve, yawˇ ve pa she hk'aˇ, yawˇ ve awˬ lawn maˇ uiˍ ve nuˇ ngaˇ ceh vuiˬ vaˬ ve htaꞈ g'a ca te nyi cawˇ ve pa taw, hti caˇ hti dawˬ lonˉ awˬ hk'aw lo laˬ maˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve. Chi hpaˇ awˬ hk'e nuˇ ngaˇ ceh vuiˬ teh ve, chi hpaˇ awˬ စီးပွားရေး taˇ kaˬ hk'aˇ yoˬ. Yawˇ nuˇ ngaˇ ceh vuiˬ teh taˍ ve chi lehˬ, hk'aˬ hk'e te hawˉ k'o hpfuhˇ g'a tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te k'o hpu g'a tuˬ ve, hpu shi g'a tuˬ ve, စီးပွားရေး hpawˇ, စီးပွားရေး htaꞈ awˉ ve pa taw, hti caˇ hti dawˬ pawehˇ lonˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a sho taˍ ve nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'e, ngaˬ awˬ miˇ ma heuˆ peuˬ leh laˬ maˇ hpehꞈ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ ve ca awˉ ve, ca pa she ve awˬ lawn, ngaˬ awˬ miˇ ma heuˆ peuˬ, laˬ maˇ gaˬ-oˬ. Yoˬ naˉ, awˬ miˇ ma heuˆ peuˬ toˉ k'o lehˬ a yeˇ uiˍ ve, aˬ htoꞈ ma yeˇ uiˍ le. Awˬ miˇ ma heuˆ peuˬ pa taw, awˬ miˇ ma geh chehˇ tuˬ ve, awˬ miˇ ma htaꞈ le a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, Awˬ miˇ ma heuˆ peuˬ ve k'oˆ chi chaw teˇ g'aˇ kaꞈ le maˇ hk'e gaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn maˇ uiˍ. G'uiˬsha oˇ miˬ ve hti chaˇ hti dawˬ pawehˇ k'ai ve aꞈ kehˉ ca k'awꞈ shawˍ nyi k'o, awˬ miˇ ma heuˆ teh ve chi awˬ lawn maˇ uiˍ. Awˬ lawn maˇ uiˍ ve awˬ miˇ ma heuˆ peuˬ k'oˆ ve aꞈ hk'e awˉ ca pa sheˍ leh, hti chaˇ hti dawˬ pawehˇ lonˉ k'oˆ ve G'uiˬsha oˇ miˬ htaꞈ g'a vuiˇ daꞈ k'ai ve chaw. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ ma teh ve, awˬ lawn maˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca pa sheˍ ca awˉ leh, awˬ lawn uiˍ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a vuiˇ daꞈ k'ai ve chaw k'oˆ ve. Yaꞈ nyi chaw chi shehˆ g'aˇ awˬ lawn G'uiˬsha tawˇ pa tehꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui na g'a chehˇ-aw le. Awˬ lawn teˇ g'aˇ ti mi vuiˬ taˍ ve chaw hk'e a shu miˇ taˇ suˆ yehˬ yaˇ k'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'e nuˇ ngaˇ ceh vuiˬ teh taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ pa sheˍ ve yawˇ hpu shi taˇ kaˬ hk'aˇ စီးပွားရေး, hpu shi mawˇ jeˬ စီးပွားရေး htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a vuiˇ daꞈ k'ai ve chaw. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma heuˆ teh taˍ ve k'o chi yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve gu teh taˍ ve hti caˇ hti dawˬ pawehˇ lonˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a vuiˇ daꞈ k'ai taˍ ve k'oˆ ve tawˇ pa haˉ Yeˍsuˆ tehꞈ maˍ laˇ ve, hteˇ g'a k'oˆ k'o, tawˇ pa haˉ chi ve tcuhˉ kuiˬ awˬ pawehˇ haꞈ gu paˍ chi awˬ, pawehˇ hpehꞈ tuˬ gu paˍ chi awˬ, Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Pawehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'e htaiˍ hk'awꞈ ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Pawehˇ awˬ hk'aw lo caˍ piˇ taw piˇ tuˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Kuˬ piˇ taˍ ve chaw awˬ hk'e, Yuˇdaꞈ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ kuˬ piˇ taˍ ve Yuˇdaꞈ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ laˬ ve pa taw, a sheh awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw pa sheˍ ve chaw, Yuˇdaꞈ chaw, chaw pa sheˍ oˇ pa sheˍ ca awˉ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ naꞈ kuˬ piˇ a chaw maˇ gaˬ la ve pa taw, awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hpehˇ peu leh, yaꞈ k'aw lonˉ yaꞈ k'aw ceh lawˬ caˇ chehˇ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ, hkui hteh paˍ mehˆ cuˉ paˍ, na ve gawˬ ve chaw, neˇ geh chaw, buiˇshaˆaˉnaw chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ kuˬ hpoˆ leh, yawˇ ve hti caˇ hti dawˬ pawehˇ awˬ hk'aw lo mui kuiˬ maˇ biˇ biˇ htaˇ hk'a gaˬ, hti caˇ hti dawˬ pawehˇ lonˉ te taˍ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ taˍ ve awˉ lawˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ laˬ ve pa taw, yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ tan buiˇshaˆaˉnaw chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a gaˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ tawˇ pa te maˍ laˇ ve awˬ lawn a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ tawˇ pa te maˍ laˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui co-e awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi leh teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co-e, a sheh ve awˬ Yeˍsuˆ tawˇ pa te maˍ laˇ ve oˇ htaˇ ve awˬ co-e, ngaˬ hui g'a shiˍ-oˬ le. Awˬ lawn maˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˉ leh awˬ lawn uiˍ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a vuiˇ daꞈ k'ai taˍ ve chaw shehˆ ceuˬ, oˇ ve awˬ lawn chi awˬ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ ve pa taw, teˇ hkui teh taˍ leh, yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui awˬ co-e awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ moˍ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn maˇ uiˍ ve awˬ lawn htaꞈ pa sheˍ leh bon yehˬ maˇ gaˬ la ve, awˬ lawn maˇ uiˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ pa sheˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ g'a vuiˇ daꞈ chehˇ ve, awˬ lawn maˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa sheˍ ca awˉ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw bon yehˬ maˇ la le k'oˆ piˇ-a k'o, saˍ laꞈ haꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh, saˍ laꞈ haꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh bon yehˬ maˇ la ve k'oˆ ve chaw cawˬ maˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw bon yehˬ maˇ la le k'oˆ pa taw, bon hkawˇ maˍ ve awˬ g'aˇ maˇ g'a leh k'oˆ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi, aˬ htoꞈ ma pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ maˇ la le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi htaˇ, chaw suhˍ ceuˬ ceh hpeuꞈ tawˆ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ peh jaˇ le. Chaw pa sheˍ, oˇ pa sheˍ, chaw ca awˉ, oˇ pa awˉ ve, chaw laiˉ g'aˇ k'o laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. 10 g'aˇ k'o 10 ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve, hpehꞈ maˇ ve chaw suhˍ ceuˬ awˬ lawn ceh tiˉ hpeuꞈ tawˆ leh awˬ g'aˇ ciˇ piˇ leh k'awꞈ dawˇ nawˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co-e 21 ha hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa sheˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ g'a vuiˇ daꞈ chehˇ ve, bon yehˬ htaꞈ g'a vuiˇ daꞈ chehˇ ve chaw awˬ lawn teˇ g'aˇ a shu le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ bon yehˬ maˇ k'ai-oˬ. Dawˇ te le, shiˉ peuˍ teˇ nyi leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ kanˉ g'a te ve pa taw heuˬ jaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ceh tiˉ g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw, g'aˇ jehˇ shaˍ. Teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ kanˉ g'a te jaˇ pa taw heuˬ jaˇ, yaꞈ nyi g'aˇ jehˇ shaˍ k'oˆ leh, bon yehˬ maˇ gaˬ la leh, bon yehˬ g'a vuiˇ daꞈ k'ai ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ g'a vuiˇ daꞈ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ daꞈ leh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ. Nawˬ hui oˇ hk'e taˇ te. Chaw maˇ-oˬ ve yaꞈ nyi teˇ geh hpawnˬ daꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ baˬ taˉ peuˬ, teh taˉ peuˬ. Awˬ hpfuhˇ maˇ teh-oˬ. Nawˬ hui oˇ hk'e taˇ te tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, bon yehˬ g'a vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve, hkawꞈ nyi hk'a gaˬ kanˉ te leh heuˬ jaˇ-oˬ k'oˆ chehˇ ve, teˇ le le awˬ pon Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui hpawnˬ daꞈ ve htaꞈ baˬ taˉ peuˬ. Nawˬ oˇ hk'e ve chaw awˬ hk'aw lo nawˬ paˇ loꞈ-e chehˇ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi leh, nyi ma gu sheˍ. Chaw nyiˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ bon yehˬ k'ai maˇ gaˬ-oˬ, bon yehˬ maˇ k'ai-oˬ. Dawˇ pa taw le, chi teˇ shiˉ veuꞈ tuˬ veuꞈ k'aˇ vuiˬ maˇ g'a. Chi teˇ shiˉ bon yehˬ hk'aw veuꞈ k'ai tuˬ veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ maˇ cawˬ ve pa taw, bon yehˬ k'ai maˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Chaw chi teˇ moˍ hk'e bon yehˬ k'ai ve awˬ G'uiˬsha bon hkawˇ na tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh law. G'uiˬsha tanˇ ve luˬ ve G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh law. G'uiˬsha geh venˇbaˆ ca lawˬ hpehˇ tuˬ, nyi ma k'a tuˬ, nyi ma ca gu tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh law. Yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve aˬ, ngaˬ chi teˇ shiˉ bon yehˬ awˬ kiˇ daꞈ daꞈ veuꞈ k'ai tuˬ ve aˬ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve law. Chi teˇ shiˉ awˬ pon veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ maˇ g'a tawˉ veuꞈ, hpu maˇ ca g'a leh maˇ g'a tawˉ veuꞈ, maˇ g'a veuꞈ maˇ g'a deh ve awˬ pa taw, veuꞈ k'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ pa taw, yawˇ awˬ htaꞈ hpawˇ nyi ve yoˬ. Chaw yaˇ nyi ve hk'e le awˬ kiˇ awˬ ngaˬ daꞈ ve veuꞈ ve k'aˇ ve htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon yehˬ hk'aw lo laˬ maˇ gaˬ ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve law le. Chi hk'e ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ ve mehˍ ve teˇ hpaˍ, veuꞈ k'aˇ maˇ daꞈ leh, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ leh, veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ maˇ cawˬ leh k'oˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ gaˬ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 16 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chaw yaˇ awˬ hk'e awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ nyi ma htaꞈ ceh nyi ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve chaw nawˬ veuꞈ k'aˇ daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha seˆ maˇ vuiˬ shaˇ. Nawˬ veuꞈ k'aˇ teˇ shehˉ hpfuhˇ veuꞈ a ve k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ nyi. Nawˬ veuꞈ k'aˇ 50 baiˬ veuꞈ a ve k'oˆ ve veuꞈ k'aˇ G'uiˬsha maˇ nyi. Nawˬ veuꞈ k'aˇ hk'aˬ ma hpfuhˇ veuꞈ a ve, hk'aˬ ma hpfuhˇ, hk'aˬ ma hpfuhˇ oˇ maˇ hpfuhˇ, G'uiˬsha ve awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ nyi k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve. G'uiˬsha nyi ve awˬ chaw chi hpaˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e taw oˉ k'oˍ pui le. Nyi ma hk'aˬ hk'e taw taˍ nehˬ leh bon yehˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ hk'aˬ ma chiˇ aꞈ ve le. Nyi ma venˇbaˆ hk'aˬ ma dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ htaꞈ ca ve le k'oˆ ve htaꞈ ceh G'uiˬsha nyi ve yoˬ. Chi pa taw, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Veuꞈ k'aˇ daꞈ maˇ daꞈ ve, awˬ kiˇ daꞈ maˇ daꞈ ve G'uiˬsha maˇ nyi mehˍ. Nawˬ ve nyi ma htaꞈ ceh G'uiˬsha nyi ve. Chi pa taw, awˬ kiˇ daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ ceh ca pa sheˍ leh, veuꞈ k'aˇ daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ ca pa sheˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'a vuiˇ daꞈ ve, bon yehˬ htaꞈ g'a vuiˇ daꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ g'a vuiˇ daꞈ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a vuiˇ daꞈ ve ceˇ cawˬ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chaw shehˆ moˍ teˇ moˍ, oˇ, yaꞈ nyi bon yehˬ k'ai maˇ gaˬ mehˍ. Maˇ pa taw le, yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve pa taw, nawꞈ nehˆ jaˇ ve pa taw, maˇ heˆ k'o, yaꞈ nyi mvuhˇ cha chiˇ jaˇ, jeˬ mui nuˬ jaˇ pa taw, haw jaˇ leh bon yehˬ k'ai maˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve chaw cawˬ maˇ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ k'o, mvuhˇ yeˬ shaˍ nehˆ k'o shaˍ bon yehˬ biˇ a mawꞈ le laˇ, shaˍ haw k'o shaˍ bon yehˬ biˇ a mawꞈ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ k'o chi hk'e ve hk'aw tcuhˉ tcuhˬ maˇ paˇ ve shuˍ a. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ chehˇ-aw, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ g'a maˇ daꞈ. Yaꞈ nyi mvuhˇ cha chiˇ jaˇ, yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ nehˆ jaˇ, yaꞈ nyi kaˆ jaˇ. Awˬ tcuhˉ g'a maˇ daꞈ leh yaꞈ nyi bon yehˬ k'ai maˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve laˇ. Mvuhˇ yeˬ nehˆ jaˇ leh bon yehˬ hk'aw k'o nawꞈ nehˆ jaˇ. Mvuhˇ cha chiˇ jaˇ pa taw bon yehˬ hk'aw k'o haw jaˇ. Kaˆ jaˇ pa taw bon yehˬ hk'aw hkui kuˇ jaˇ laꞈ kuˇ jaˇ k'oˆ leh le, chaw pa sheˍ oˇ pa sheˍ, chaw pa awˉ oˇ pa awˉ leh awˬ hk'e le bon yehˬ maˇ gaˬ la ve ceˇ cawˬ yaˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ kaꞈ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ ve teˇ maˬ taˇ leuˉ teˇ hpaˍ. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ceh tiˉ nyi ve law k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ceh tiˉ nyi leh G'uiˬsha ca k'o lehˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Shu hk'awꞈ nawˉ leh jaˇ-oˬ mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ ca ve k'oˆ chi awˬ kaˆ ve, gawˬ ve, chiˆ ve, nehˆ ve, mvuhˇ kaˆ yaˇ cawˬ ve kaˆ k'oˆ leh laˬ maˇ gaˬ k'o nawˬ mvuhˇ kaˆ yaˇ laˬ maˇ gaˬ-oˬ. Mvuhˇ yeˬ nehˆ jaˇ k'oˆ leh nehˆ ve htaꞈ ceh jaw hk'e ceh mvuhˇ yeˬ yaˇ htaˇ nawˬ G'uiˬsha mehˆ ca maˇ gaˬ-oˬ. Haw yaˇ chiˆ jaˇ k'oˆ leh awˬ tcuhˉ yaˇ te te k'o haw chiˆ yaˇ mvuhˇ goˇ htaˇ nawˬ laˬ maˇ gaˬ. Teˇ hk'awꞈ ve awˬ tcuhˉ yaˇ shehˆ yaˇ cawˬ, kaˆ yaˇ, nehˆ yaˇ, haw yaˇ. Awˬ tcuhˉ yaˇ maˇ daꞈ, mvuhˇ yeˬ yaˇ, mvuhˇ kaˆ yaˇ, mvuhˇ goˇ yaˇ k'oˆ leh, haw ve chiˆ ve gawˬ ve nehˆ ve ceh tiˉ nawˬ ca leuˆ chehˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ teˇ co-e kaꞈ maˇ gaˬ taˉ-oˬ. Chi pa taw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi leh G'uiˬsha ca ve ceˇ cawˬ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ kaꞈ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ mehˍ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ ve, G'uiˬsha nawˬ hk'oˆ lo hk'aˬ ma daꞈ ve k'o, G'uiˬsha daꞈ jaˇ leh gawˬ lehˬ ve mvuhˇ yeˬ g'uiˬ piˇ laˇ ve k'oˆ ve hpawˇ nyi mawˬ leh, G'uiˬsha ca k'o daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e ve hawˉ mvuh hawˉ chiˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve co ha g'uiˬ tuˇ k'aw jaw hk'oˆ lo tawˆ la ve bon hkawˇ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ law leh hawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, co ha g'uiˬ tuˇ gawˬ lehˬ ve g'a dawˬ tuˬ htaꞈ dawˇ law leh bon hkawˇ ca na la k'o, hk'aˬ ma awˬ bon cawˬ le. Chi pa taw, awˬ tcuhˉ g'a hteh g'aꞈ ca leh, awˬ tcuhˉ g'a daꞈ maˇ daꞈ ve g'aꞈ ca leh G'uiˬsha ca ve ceˇ cawˬ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ tcuhˉ g'a maˇ daꞈ kaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ teˇ moˍ, a lo, yaꞈ nyi bon yehˬ maˇ k'ai-oˬ. Chi teˇ tcuhˉ bon yehˬ maˇ k'ai-oˬ mehˍ. Bon yehˬ maˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Htawˇ pa taw le, yaꞈ nyi hkehˉ chaw laˬ tuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi hkehˉ chaw tiˍ a laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ ve awˬ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ, ngaˬ ve awˬ chawˇ, ngaˬ ve paw leˬ, ngaˬ ve meh leˬ, ngaˬ ve teˇ geh kanˉ te chawˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ laˬ tuˬ ve pa taw, bon yehˬ maˇ k'ai gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ moˍ. Chi hk'e ve chaw cawˬ maˇ mehˍ. Bon yehˬ tawˆ la tuˬ oˉ k'oˍ hk'a gaˇ-oˬ, hpfuhˇ taˆ hk'a gaˇ-oˬ, miˉ chaw hk'a pfuhˇ, kaˇ hk'oˆ kaꞈ gaˬ-oˬ, caꞈ kaꞈ nawˬ lehˬ, oˇ hkehˉ chaw lawˬ law k'oˆ leh awˬ hk'e, aˉ hk'aw lo k'awꞈ shiˍ k'oꞈ-e leh naꞈ oˉ k'awꞈ te leh bon lawˬ hpehˇ hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ. Hto dawˇ nawˇ la htaˇ gaˬ ve awˬ bon lawˬ hpehˇ awˬ lawn. Yaꞈ nyi Maꞈhtehˍ liꞈ 10 ka neˉ 37 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve aꞈ kehˉ, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ htaꞈ maˇ keunˍ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve aꞈ kehˉ, chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ keunˍ, maˇ keunˍ-oˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ nyiˇ ceh teh ve law. Chaw yaˇ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve, hkehˉ chaw htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ maˇ keunˍ, chaw chi teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ maˇ teh, chaw yaˇ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve, hkehˉ chaw htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve. Ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve laˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, bon yehˬ laˬ tuˬ ve hk'a dehꞈ gu-oˬ ve yoˬ. Hkehˉ chaw k'awꞈ laˬ leh k'oˆ leh le, oˇ teˇ nyi laiˉ pawˆ g'a sho taˍ ve, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ hteˇ maˍ laˇ-oˬ mehˍ. Chi hk'e ve chaw ngaˬ maˇ keunˍ, chi ciˉ kaꞈ maˇ keunˍ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve aꞈ kehˉ, awˬ pa awˬ e htaꞈ haꞈ ve, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ ve, chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ htaꞈ maˇ keunˍ. Dawˇ nyi mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve yawˇ yawˇ leuˉ te leh hehnˇ jaˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ, hkehˉ chaw htaꞈ taˇ haꞈ k'oˆ ve mehˆ, taˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve mehˆ, hkehˉ chaw htaꞈ kaꞈ teˇ geh bon yehˬ hk'aw lo shiˍ laˬ k'o hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ-e le. Hkehˉ chaw htaꞈ kaꞈ shiˍ laˬ leh awˬ chawˇ te leh bon yehˬ k'o teˇ pawˆ shiˍ laˬ gaˬ k'o hk'aˬ ma awˬ bon g'a le. Yaꞈ hk'aˇ hkehˉ chaw htaꞈ pa she leh, hkehˉ chaw htaꞈ ca awˉ leh, awˬ lawn maˇ uiˍ ve chaw htaꞈ ca awˉ leh, G'uiˬsha bon yehˬ g'a vuiˇ daꞈ k'ai ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a vuiˇ daꞈ k'ai ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a vuiˇ daꞈ k'ai ve hk'aˬ ma shonˇ jaˇ-e le. Shonˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. G'uiˬsha maˇ keunˍ, Yeˍsuˆ maˇ keunˍ, chi hk'e ve chaw ngaˬ maˇ keunˍ. Hteˇ k'oˆ ve Yeˍsuˆ le, chi hk'e ve chaw ngaˬ maˇ keunˍ. Ngaˬ naˍ baꞈ teˇ maˇ teh, chaw yaˇ naˍ baꞈ teˇ teh, ngaˬ maˇ keunˍ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hehnˇ jaˇ le ve teˇ hpaˍ, hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve ngaˬ hui hpehꞈ puiˉ ve hpehꞈ chehˇ ve, teˇ geh shaˍ tiꞈ taˍ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ bon yehˬ k'ai maˇ gaˬ-oˬ. Ngaˬ bon yehˬ maˇ gaˬ. Htawnˍ pa taw le, yaꞈ nyi kanˉ jehˬ daꞈ tuˬ a siˉ awˬ viˉ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi tiˍ taˍ ve kanˉ jehˬ daꞈ tuˬ cawˬ ve pa taw, bon yehˬ k'ai maˇ gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve. Shinˉ nyi kaꞈ kanˉ jehˬ daꞈ ve cawˬ maˇ le. Ngaˬ hui bon hpawˇ tuˉ k'o shinˉ nyi taˍ naˉ leh awˬ nyi tiˍ leh jehˬ daꞈ ve maˇ cawˬ. Bon lawˬ k'o lawˬ hpehˇ htaˇ mvuhˇ hpeuꞈ jehˬ maˇ heˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Shinˉ nyi a ceh tiˉ kanˉ jehˬ ve, shinˉ nyi a ceh tiˉ loˆ a te ve, shinˉ nyi a ceh tiˉ chaw uiˍ mawˬ daꞈ ve k'oˆ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ kanˉ g'a te chehˇ chaw awˬ baˬ g'a caˉ daꞈ ve pa taw, shinˉ nyi kanˉ jehˬ daꞈ tuˬ, hpawnˬ daꞈ tuˬ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi bon yehˬ la maˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve laiˉ moˍ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve cawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve cawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ 3 ka neˉ 1, bon lawˬ yaˇ k'o bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ cawˬ ve, kanˉ te k'o kanˉ te tuˬ awˬ yanˇ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve le laˇ. Zuhꞈ k'o zuhꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, g'a hawˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e g'a ha lehˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve le. Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ hpeuꞈ maˇ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve cawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, bon lawˬ yaˇ k'o bon hk'a lawˬ, hpawnˬ daꞈ yaˇ k'o hk'a dehꞈ hpawnˬ daꞈ, kanˉ te yaˇ k'o hk'a te, bon lawˬ yaˇ k'o hk'a lawˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Maꞈhtehˍ 19 ka neˉ 29 awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw a shawˆ ve yehˬ, a shawˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi, a shawˆ ve awˬ pa awˬ e, a shawˆ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ leh a shawˆ ve ti mi htaꞈ baˬ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le, oˇ ve aꞈ kehˉ 100 pun k'awꞈ g'a leh, co tiꞈ ha tiꞈ awˬ shinˉ htaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi a siˉ g'uˇ cawˬ ve chaw uiˍ, yaꞈ nyi ngaˬ maˇ k'ai k'o, ngaˬ aˉ yaˇ ce la tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ kanˉ jehˬ daꞈ ve maˇ k'ai k'o, ngaˬ htaꞈ shu shawˍ baˬ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ kanˉ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ kanˉ awˬ hk'aw lo shu maˇ yehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Taˇ dawˇ haˍ ceˇ. Nawˬ yaꞈ nyi shinˉ nyi kanˉ hpawnˬ daꞈ ve maˇ k'ai leh, nawˬ htaꞈ shu a yeˇ yuˬ leh venˇbaˆ g'aꞈ ca leh, aˉ yaˇ yuˬ ce laˇ kaꞈ le, kanˉ maˇ te tcuh laˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ yuˬ tawˆ laˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ awˬ moˍ awˬ hk'aw maˇ yehˇ laˇ kaꞈ, nawˬ taˇ dawˇ haˍ ceˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve le, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw g'a luˬ g'a shonˇ ve k'o ceˇ le, chaw teˇ g'aˇ le le oˇ ve aꞈ kehˉ teˇ ha pun k'awꞈ g'a leh, co tiꞈ ha tiꞈ awˬ shinˉ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ oˇ teˇ nyi mehˆ hpfuhˇ g'a tuˬ awˬ pon, shinˉ nyi bon lawˬ ve baˬ leh, mehˆ hpfuhˇ g'a tuˬ awˬ pon ceh k'ai ve, nawˬ awˬ pon ceh g'a ve, nawˬ co ha hpawˇ shonˇ jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hpawˇ ve oˇ ve teˇ nyi htaꞈ nawˬ a shonˇ hkanˍ k'o, co ha hpawˇ lo Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, teˇ ha pun ceˇ, teˇ ha pun, a saˆ taˍ yaˍ k'oˆ ve, teˇ ha pun awˬ leuˉ kaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ awˬ shinˉ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw nawˬ hui htaꞈ shu naˍ mvuhˇ naˍ taweh te leh shawˍ baˬ laˇ k'o, yuˬ baˬ laˇ k'o, nyi ma a ciˉ kaꞈ taˇ ca luˬ. A siˉ g'oˇ maˇ k'ai leh taˇ ca kawˆ k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi nawˬ maˇ k'ai leh taˇ ca kawˆ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Oˇ ve aꞈ kehˉ teˇ ha pun awˬ bon g'a leh co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve le teˇ hpaˍ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui awˬ le, ngaˬ hui yaꞈ nyi a siˉ g'oˇ cawˬ maˇ k'ai k'o, shu yuˬ baˬ laˇ tuˬ ve, shu shawˍ baˬ laˇ tuˬ ve, shu maˇ yehˇ lawˇ ve, shu maˇ yawˇ yaꞈ lawˇ tuˬ ve, kawˆ ve pa taw, a yiˇ maˇ uiˍ ve awˬ lawn htaꞈ ca aˍ baˬ ca pa she leh, a yiˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a vuiˇ daꞈ ve, bon yehˬ g'a vuiˇ daꞈ ve, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ g'a vuiˇ daꞈ ve, maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ teˇ geh shaˍ tiꞈ te leh awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ. Hkawꞈ ceuˬ teˇ ceuˬ chaw, yaꞈ nyi ngaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo, bon yehˬ hk'aw lo k'ai maˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Bon yehˬ maˇ k'ai-oˬ. Yaꞈ nyi ceh maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ chi teˇ co-e kaꞈ k'oˆ ve mehˍ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi lehˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ maˇ tawˆ-e ceh ceh ngaˬ bon yehˬ maˇ k'ai-oˬ k'oˆ ve teˇ moˍ cawˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nyi maˇ g'a ve chaw cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ ve taˍ daꞈ ve chaw cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ haꞈ nyi bawˬ ve chaw cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo committee chi yaˇ te chehˇ ceh ceh k'o bon yehˬ maˇ laˬ k'oˆ ve chaw cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ chi te chehˇ ceh k'o ngaˬ bon yehˬ maˇ laˬ k'oˆ ve chaw cawˬ ve, chi hk'e ve chaw pehˇ jaˇ. Yaꞈ nyi le, chaw chi hpaˇ bon lawˬ bon ca ve aˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ca ve maˇ heˆ law. Yawˇ venˇbaˆ g'a taˍ daꞈ ve chaw oˇ ve aꞈ ceh nyi ve law. Yawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve dawˇ cawˇ ve saˍ laꞈ ceh nyi leh G'uiˬsha ca ve law k'oˆ ve chaw teˇ moˍ. Yaꞈ nyi pehˇ jaˇ le, chi hk'e pehˇ jaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ, a ceh kaꞈ co ha a shaꞈ teꞈ ve, awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve, co ha awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'ehꞈ maˇ cawˬ sheˍ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ. Chi hpaˇ kaꞈ a tuˇ mvuhˇ te chehˇ k'o ngaˬ maˇ laˬ. Chi teˇ oˇ kaˬ htaˇ te chehˇ k'o ngaˬ bon maˇ lawˬ. Saˍ laꞈ chi hpaˇ saˍ laꞈ te chehˇ ceh ngaˬ maˇ lawˬ. Saˍ laꞈ ma chi hpaˇ kanˉ te chehˇ k'o ngaˬ bon maˇ lawˬ k'oˆ leh, ceˇ cawˬ awˬ moˍ awˬ g'aˇ vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve, chaw yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ aꞈ ceh nyi ve, awˬ lawn maˇ uiˍ ve chaw yaˇ mehˆ hpfuhˇ aꞈ ceh ca awˉ ca pa she leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ g'a vuiˇ daꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ g'a vuiˇ daꞈ chehˇ ve, ceˇ cawˬ yaˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ca ve k'oˆ chaw, chaw yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ aꞈ nyi leh ca ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ daꞈ ve aꞈ ceh nyi leh G'uiˬsha ca ve maˇ heˆ le. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ chiˇ nyi leh G'uiˬsha ca ve. Ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ k'o venˇbaˆ hpehˇ laˇ maˇ g'a. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha aꞈ ca leh ve hk'e le nyi ma taˍ hk'aˇ te leh ca la ve maˇ heˆ k'o lehˬ, awˬ bon maˇ g'a. Chi pa taw Maꞈhtehˍ liꞈ 6 ka naˉ 15 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ le, Nawˬ hui lehˬ shu ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ htaꞈ maˇ hpehˇ hk'a k'o, nawˬ hui ve Awˬ pa htawˇ nawˬ hui ve venˇbaˆ yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ htaꞈ maˇ hpehˇ ce le. Nawˬ hui teˇ co-e ma venˇbaˆ taˍ ve ceˇ cawˬ yaˇ htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ k'o, nawˬ hui venˇbaˆ g'a taˍ daꞈ ve saˍ laꞈ committee awˬ hoˉ naˍ teˇ mvuhˇ uˉ kaˬ htaˇ saˍ laꞈ htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ ceh ceh k'o, venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ ceh ceh k'o, nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ maˇ hpehˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ a ve mehˍ le. Chi pa taw, chaw yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ ceh nyi leh, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve ceh nyi leh G'uiˬsha ca ve awˬ bon maˇ cawˬ law mehˍ. Venˇbaˆ te pfuhˇ chehˇ ve hk'e ceh yoˬ. Chi pa taw, awˬ lawn maˇ uiˍ ve chaw yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ ceh nyi leh G'uiˬsha htaꞈ ca ve awˬ htaiˍ, awˬ htaiˍ maˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ htaiˍ mvuh ve le, co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Suhˍ ceuˬ teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bon yehˬ k'ai maˇ gaˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ bon yehˬ k'ai maˇ gaˬ. Htawnˍ pa taw le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ pon daꞈ ve awˬ chawˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ maˇ cawˬ. Bon yehˬ hk'aw k'ai k'o ngaˬ awˬ chawˇ te laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Bon yehˬ hk'aw k'ai k'o ngaˬ tawˇ yaw laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Bon yehˬ hk'aw k'ai lo ngaˬ kaꞈ naꞈ uˉ te laˇ leh chehˇ sha laˇ kaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ k'oˆ ve chi a shu shawˍ baˬ laˇ ve, ngaˬ k'oˆ ve chi a shu taˍ nehˬ laˇ shawˍ baˬ laˇ ve, awˬ chawˇ daꞈ ve maˇ cawˬ leh bon yehˬ k'ai maˇ gaˬ k'oˆ ve chaw cawˬ ve yoˬ. A shu awˬ to dawˇ i ve, A shu awˬ to dawˇ i gaˇ i le. Chaw mehˆ hpfuhˇ a nyi leh, a shu awˬ to yawˇ dawˇ i leh bon yehˬ laˬ maˇ gaˬ ve chaw kaꞈ cawˬ chehˇ ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ le. Chi pa taw yaꞈ nyi chi hk'e dawˇ chehˇ ve chaw awˬ pon, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 15 ka naˉ 1 te leh 13 hk'a gaˬ g'aw nyi. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 16 awˬ hk'aw g'aw nyi. Chaw yaˇ nawˬ htaꞈ maˇ haꞈ htawˇ, nawˬ htaꞈ a shaꞈ taˇ leh haꞈ ve teˇ g'aˇ cawˬ chehˇ-oˬ. A shu le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ gu teh taˍ ve Jawˇmawˇ ve pawehˇ, chaw yaˇ nawˬ htaꞈ maˇ haꞈ leh shawˍ baˬ laˇ htawˇ, chaw yaˇ nawˬ htaꞈ laꞈ k'awꞈ maˇ caˉ laˇ htawˇ, nawˬ htaꞈ shawˍ keu leh, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve, a shaꞈ taˇ leh haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ pon bon yehˬ hk'aw lo law chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ leh bon lawˬ laˇ sheˍ. Nyi ma taˇ luˬ. Hk'e taw taw taˇ dawˇ i. Chaw yaˇ haꞈ laˇ tuˬ ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ maˇ haꞈ laˇ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Chaw yaˇ haꞈ laˇ ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ haꞈ laˇ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Chaw yaˇ lehˬ nawˬ htaꞈ shawˍ baˬ leh awˬ chawˇ maˇ te laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui hk'e haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ lawˬ, ngaˬ hui hk'e venˇbaˆ yaˇ lawˬ, ngaˬ hui tzuhˬ dawˬ yaˇ lawˬ, ngaˬ hui poˬ fiˍ lawˬ, ngaˬ hui yaˇ fiˍ yaˇ maˇ poˬ fiˍ venˇbaˆ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ leh, dawˇ i leh ngaˬ awˬ chawˇ maˇ te laˇ lawˬ taˇ dawˇ. Yawˇ aꞈ kehˉ, nawˬ mawˬ ve ceˇ caˬ yaˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve aꞈ kehˉ, nawˬ mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shaꞈ taˇ leh nawˬ htaꞈ haꞈ ve, nawˬ htaꞈ bon yehˬ hk'aw lo law haꞈ chehˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ leh teˇ geh bon yehˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ yaꞈ shawˉ k'oˆ k'ai ve awˬ lawn htaꞈ hk'a peu-eˬ yuˬ cuˬ leh g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve chaw yaˇ lehˬ, che pui-a ve laꞈ sheh maˇ yuˬ hk'awꞈ kaꞈ suh puiˉ ve yoˬ. Yuˬ hk'awꞈ ve laꞈ sheh maˇ che pui kaꞈ suh puiˉ ve yoˬ. Maˇ caˇ cawˇ k'o teˇ peuˬ-e ve yoˬ. Maˇ k'ai cawˇ k'o kaꞈ teˇ piˍ-e ceh ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ lawn maˇ uiˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve miˬguiˬ ti mi vuiˬ taˍ ve k'oˆ leh, a shu ve miˇ yaˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon ceh dawˇ nyi ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nuˇ ngaˇ ceh vuiˬ taˍ ve k'oˆ leh, a shu ve hpu shi siˉ pawehˇ yeˇ paw sha tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ awˬ miˇ ma heuˆ teh taˍ-oˬ k'oˆ leh, a shu ve yehˬ k'a htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh leh, awˬ lawn maˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ yehˬ k'a awˬ lawn, hpu shi awˬ lawn, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ lawn, awˬ lawn maˇ uiˍ ve miˬguiˬ awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ pa she pa awˇ leh, awˬ lawn uiˍ ve G'uiˬsha ve bon yehˬ k'ai ve, awˬ lawn uiˍ ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ geh k'ai ve, awˬ lawn uiˍ ve G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ ve, g'a shoˆ k'ai ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hteˇ g'a k'oˆ k'o, awˬ bon awˬ lawn maˇ uiˍ ve miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh pa she leh, awˬ lawn uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha mvuhˇ miˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve co tiꞈ a tiꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve G'uiˬsha mvuhˇ miˬ g'a gaˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shonˇ k'ai ve Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ 8:36, chaw teˇ g'aˇ lehˬ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ g'a htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ sho k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Miˬguiˬ hk'a peu-eˬ aꞈ nawˬ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh pa she leh g'a-oˬ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve co a shaꞈ sho, mvuhˇ naw ve awˬ ceuˬ g'a shoˆ k'ai k'o, co tiꞈ a tiꞈ g'a shoˆ k'ai k'o, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ g'a shoˆ k'ai k'o, nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ 12, ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo, a shu awˬ to awˬ pon mawˇ jeˬ htaꞈ shaw hpoˆ leh, paw sha leh G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Oˇ gaˬ le. Miˬguiˬ hpawˇ lo a shu awˬ to paw sha tuˬ chi ma ma shaw hpoˆ g'a htawˇ, G'uiˬsha hpawˇ lo, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo haˍ g'awˇ jaˇ ve G'uiˬsha mvuhˇ miˬ htaꞈ g'a shoˆ k'ai ve Hkriꞈ yaˇ ceˇ cawˬ yaˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi g'a kaˇ peuˬ ve bon hkawˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ le le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai loˬ. Awˬ lawn maˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ pa she pa awˇ leh, awˬ lawn uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha mvuhˇ miˬ htaꞈ shonˇ k'ai ve ceˇ cawˬ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve Hkriꞈ yaˇ te le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ.